Nak sawang monso oleh. Jani ada raga di jagat. Orang cang boleh tuni, orang nak majaga-jaga né. Oh, gitu. Nah, dingeh aja celuluk, eh. Ci ujan celuluk ke sambat ci tuni, nak masan jejeh-jejeh kéné ci celuluk sambat ci. Ah, ngujang kat orang sih ilang seremé. Dah, usah. Ini carané. Raga majaga-jaga jagat Kediri bo becek, kéngkén carané pang sing raga bareng mati. Saja. Oh. Atur. Atur. Strategi. Nén, sing dadi majalan. Adi sing? Lampu merah. Uling tuni lampu merah tuh. Pan. Pokoknya apapun yang terjadi, ci ajak cang sing dadi jejeh. Adi gitu. Atur tugas ini. Apa aja tepuk, cek lawan, sing dadi jejeh. Cang. Kalian depak ditu. Cang keliling di depan, ci keliling di belakang. Yén ada apa-apa sautin kan? Kéné carané. Engkén. Yén misi gamel nyeh ati ci. Men engkén. Matiang gamel pang gigis nyeh, eh. Matiang gamelnya udah magamel. Ayo gitu. Oh, tabuh né maksudné. Padaman, Pak. Bukan gigis nyeh, eh. Oh, ci di belakang. Kéné carané. Engkén. Pang sing raga énggalan jejeh, Oh? Langsung berhubung ajak Ida Sang Hyang Widi pas purnama bin mani. Maksudnya kayak carané? Jani malukat alu. Tunas ica. Tunas ica, purwani jani ci. Ica nglukat. Sing ada pura dini. Di iya, masa di batu, eh. Cah, cuma sakit bangka aja merdoné. Carané engkén nunas ica kéné depet, eh. Nunas ica. Jani kan bunga sing aba. Oh, aliang apa bunga, dagang. Wah, ada punya Jepun tau. Wah, alap. Éné po. Alap, alap, alap. Tuni ada nang ngejang singo. Badak punya Jepun sing ada rungu. Oh. Engkén alap. Untuk enak, nih, ci getap, ci. Punya Jepuné berak iré mau. Ada gitu. Cara misi mato dua. Ada tuh, bo dasar ci mula getap. Oh, nih. Wah, nying lah gaé nénéan Jepunan Jepun kadung sosis. Wah. Dija bungané? Di muncuk né, masa di nas né. Wah, bunga dini ci paling alit. Mula ci dasar getap. Ija bisa bunga nyemak didin uling di limané anté ke bungut né. Bunga apa nyemak nak cang malah ngempok siapa orang. Enggak, enggak. Cangin balih nah pasti. Sing negak, apa sing ada dasar ci mula getap, nunas ica jani. Ini ada bunga. Mun puspa. Cang kuang bunga bencik ngidih sik yo bencik nah. Bang sik naé, masih aluh cang empok. Oh, mana ci bunga? Oh, dengan sing ada apa? Cuma perasaan gén. Selaku nunas ica. Saja. Yang meraga bo menasar ban nunas ica, apapun halangan dan rintangan yang ada depan bisa kita sapu. Ini ke ngorta apa ke muspa? Muspa. Acara dari pengenter acara. Nah, cang muspa. Ah, yén nak muspa sih sing dadi ungkul-ungkul, joh ngoyong alunané. Cang negak nyén ungkul-ungkul. Cang negak né, lihat sih. Nah, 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 masa ke muspa emosi. Inggih, majeng ring semeton sareng sami sané magenah ring Denpasar Selatan. Né jak ci muspa jak liu. Mana jak dua kan? Kan Denpasar Selatan suwung. Eh, muspa, muspa, kelosan sih. Sané mangkin munggahang tangan tanpa srana. Om Atma Tattwatmam Sudamam Swaha. Inggih, Tudun. Sané kaping kalih, munggahang sekar petak. Tuh kuning adané putih. Muncuknya putih, liu nu mata, ci. Munggah Hyang Siwa Raditya, raris munggah. Om Aditya Sira Param Jyotiraka Teja Nama Suci Sweta Pangkaja Madhyasta Nama Swasta. Om, nggih, Tudun. Katur bunga. Berarti tulus kena nunas ica katur ning itu ilang bunga. Wih, tumara tu mantra ancang luwung ngesane. Nggih. Nah, kaping tiga ring Sang Hyang. Apa nomor telu? Ci pangenter cang takon nang ci. Jero mangku dua dua ci. Nah, ping kalih ring sesuunan sané malingga mriki riki. Ini mantra sing apal lah ati. Inggih, Tedun. Wayah mantran, Ci. Coba kuis aturnya aja, Mak. Betara nyemak pis ada unduk. Nomor 4. Kaping pat. Cantik Betara nyi, Betara nyemak-nyemak bunga nah. Kaping pat ring Sang Hyang Samudaya. Inggih, raris munggah. Om, pang tan tiang uyat dulu. Sida jani ada Betara é. Masih sing dodon-dodon né. Si jani si natu. Dodon nah. Gitu. Dodon, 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 dodon. Ah, ini si Dori tempat puyung nah. Hah? Kok puyung? Eh, apa majelawat marah tuh? Sing anu tuh bulan. Oh, bulan ada liwat kapal. Bulan ada liwat kapal gitu. Apa sih kan? Di Bidan ada bulan liwat kapal tuh. Apa yang kenal orangnya? Enak saja. Puspa Puyung. Pancing nak kedek kena apa sih orang? Puspa Puyung. Om Santi, Santi, Santi. Adi mau keluar Betara mau gos-ges nah dia. Kaget bungkung né kelet jemak. Sing to sing katur bungkung cang to. Sing mungkin Betara nyemak bungkung ada cem dagang batu akik Betara. Man, nyén to. Oh, kéné carané. Engkén. Ci jak cang harus ngelah kata sandi. Kan ci orang mobil cang sedan. Cang Capri. Bensin apa? Mobil sedan, motor Vario. Pas. Benar Vario. Apa cek kena ci yang penting motor? Nah. Engkén cara jadi alin-alin kita. Ao, ci kemo sik cang kemo. Bangun nih, boy. Nah. Yang penting makelo gitu. Nah, ini maro jin gambar banyak serem. Hah? Nah, kanggo ci ke. Ih. Wih, ternyata karpet Yap Center ngelah masih karpet Tabanan si bak. Au, pada bréngbéng. Sing bréngbéng nak tanah tuh. Tanah rusak. Pan, ingetang, yén kacang, Capri, mobil, sedan, motor, Vario. Ah, turah sang sing cara cangin alih. Kacang, Capri. Oh, berarti aman, Cinu. Ambil. Mobil, sedan, motor, Vario. Kacang, Capri. Mobil, sedan, motor, emek. Eh, Vario lihat emek orang ci. Adi emek adi yo. Ci orang emek maro. Ulang. Kacang, Capri. Mobil, sedan, motor, emek. Oh, bukan Vario, emek. Sing ada bisikan setan maro tuh. Iya ada bisikan setan ibu cak dua gini nih. Kéné carané. Engkén. Engkén. Satu, dua, tiga, biung. Apa adanya itu? Biung biang ding sing siong. Ijin cuma bahasa bau biang ding sing song. Apa? Sing song. Apa kadang? Cina, Om. Biung budang bading sing siong. Oh, patuh cak telu. Tadi cak dua, cak telu. Si maro menang limo kejap naik, nah batingan. Deh, nih, nah ini limo sing masuk. Tadi gitu. Tetap kuku sing bisa. Ini jak sing ngomong tuh. Kacang, Capri, mobil, sedan, motor, emek. Ada Vario, sing emek oh. Sing cang orang tuh. Kacang, Capri, mobil, sedan, motor, emek. Ada Vario. Nah, bang, yang orang emek sih, yang mesti orang Pak D gitu. Aduh, nyén coba. Kacang, Capri, mobil, sedan, Grand Max, Grand Max, Grand Max, Max. Uguk, uguk, uguk. Uguk, uguk, uguk. Uguk. Makelo, bes makelo, bes makelo. Cicak, enggak saja. Eh, yén ci, yén ci kéné perang pemati tuni, ci. Impal ajak dua, mai tolih nak kapah-kapah naik. Ya belok saja diceluk masa kemo kan manusia. Oh, agat ya belok celuluk tuh. Manusa. Sing dadi lian orang. Mama, matikan lampunya sebentar dong, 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 dong. Ada. Matikan lampu sebentar dong, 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 dong. Ada usak celuluk né. Ada celuluk usak kéné né. Usak né saja né. Oh. Né mara kanggo. Oh, né mara kanggo. Engkén? Wong manusa kita makarua. Masa biasa kan ngocak sing ngerti. Dong apa alih ci mai? Adi, mabading cang matakon pantes né. Ada. Ada. Mabot, mabot, mabasa Kawi. Wih, gén. Né alih mai yo cang orang. Ada. Ada. Né pasti celuluk maro-maro né. Pasti né. Pasti maro-maro né celuluk. Emek. Emek. Adi emek, adi. Celuluk. Motor. Ada. Usak né, Bang. Jadi cang ci takon yo, yén yo, apa dia mai? Wéh, cang cik, tegang. Apa pelih cik, masa nyonyo nak dingding? Au. Bong baju nak dingding, Pak. Eh, ija ada celuluk mabong baju. Tumbén ada bong nyonyo dingding. Eh, ija ada celuluk mabong baju. Oh. Pada ada badong. Badong bong baju. Celuluk dia cuma ulah lo nyonyo dingding. Oh. Oh, bahasa kolok jadi. Hai, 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 hai. Sini, hai. Sini. Ayo. Hah? Eh, saya ngerti ya. Saya ngerti. Wéh, yang mau bahasa kolok né artiné bapak. Ah. Mémék. Mémék. Dija. Oh. Sautin bahasa kolok apa? Oh. Oh. Mémén mekat ulian dia ngentut. Pas. Yén kéné, Tas. Kuku, kuku, kuku. Héi! Celuluk! Eh, manusia. Apa benar, cing? Yo ngomong celuluk, cing ngomong manusia, boh, keplagat. Apa alih mai? Nyén ngorahin mai? Ci apa alih ci mai? Nyén ci ngorahin mai? Dinas Budaya Gianyar, eh. Ci gawah-gawah, kan? Héi, suud monto cang ajak macanda kéto nah. Yén iba kanti mai mangrupa magoba kéné, ba pasti ia nang lagaé ngusang asik jagat Kediri, ke lembah tulis banyak latih. Eh, yén kedék bunguté ngang, sak gedung ketilak kéné. Kek, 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 kira bébék kan. Pang. Eh. Manusa kita makarua. Oh, liu ada dini, ada bin liu sing jak dua sing. Lebih nang orang, lebih, lebih jak onyang. Manusa kita prasama. Wah. Kéngkén, kéngkén. Mapan kita mawula niki sing ndelek. Sisian sira walu nate. Oh. Saksana. Dah. Itu mesti saksana. Eh, baru tukang kendang selang. Héi. Yé, jelas, mi, ya, beli lu, nah, dok, dok, kecil, mau si alat, alat. Potong ono terus nyenyeng. Eh, sing santai, santai. Ci mau musuh ajak celuluk, jang. Tadi celuluk munyi bojog tadi. Akhirnya pelih nyemak sabuk. Oh, nyemak sabuk. Kena ada di bojog celuluk, Bayu. Eh, nyén ja iba, entah utusan, murid walu natau, saja. Yén kan dini kau mati. Yé, manusa kita makarua. Mapan kita tan marua. Sira sisian sira walu nateng dirah. Sampun katitah, yowanana wong tlapat-tlapat marikanang tengahing latri, sida ingong angrista dana. Ih, dong nak majalan peteng-peteng ka daging camplo. Mapan kita salah. Adi pelih nak magaé di hotél mulai jam 12, kok amah naé. Yén ngomong melang nak ngomong. Dong nak di peteng-peteng kén amah ho. Nah, ditu nak maan ngalih gaé. Mun iba, iba suang lemah-lemah, terus peteng bisa celuluk, eh. Yén lemah né, nu madagang pinang di peken. Ah, maka nak bepatut rua binéda adané, mulih mu. Eh! Kéngkén. Kadiang apa kita? Utus sira ulun, aja mujuk buta pula. Mangkana paran, mangkana kadiang paran. Nah, mo nah mulih nah. Mulih. Né kéné-kéné sing sing kengaé awaké jak dua jejak. Saja. Nyén paling sakti di duta mai. Eh, manusa kita makarua. Yan mangkana kita luir sayuwakti wikan ring para wira. Roh enak. Yatna, yatna, pagalagan. Énggal dek bulé, yatna, yatna, permisi. Les tano, les tano itu. Si otak si konslet tu ni. Mapan sampun. Tadi lantang tadi. Ulun kautus. Wong usak asik ikang jagat. Mangké yatna, yatna kita bakal wong. Nah, cang bersiap. Ikang jagat. Jak sing mungkin. Waké ngelah widi, ngelah kabéh wijang dini sing idang kalibo. Menyah. Nggih. Oh, kéwan adi nak bawa makelo usang kaduur to. Dadi dini paling aget dulu, eh. Nggih. Sing man magetok. Tadi gitu. Nyan kayu ngetok sing ada aja. Jadi kéné, Wak. Saja, pang sing nglantur penyah becik jagat Lembah Tulis kelawan dini di Kediri. Paling melah dané Gusti Patih jagal mangsa. Menjelat, menjelat. Lautan. Ngluir. Gusti, Gusti Patih jagal mangsa durus, durus medal Gusti. Wénten celuluk bawa Gusti. Coba siap aja onyang nongcret dia munyi sih, cret, cret. Si magenep darah. Gusti Patih.